أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه بكل وقت وحين. أما بعد، muhtaram para habaib, para tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari semuanya rahimakumullah. Bil khusus pada sahibil majlis dawatul khair, guru hadirin sekeluarga. Alhamdulillah, sama-sama kita menjadikan puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa taala, di mana pada malam hari ini kita bisa kembali berhadir meneruskan majelis ta'lim bulanan yang insyaallah membaca kitab kami Utughyan. Salawat dan salam selalu terlimpah pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat, seluruh umatnya ila yaumil qiyamah. Wa bihi qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi jami' ulumihi fid dharain amin. Wa atid dhahiyata wal aqiqah fahdiyan ulil umur ati'uhumu la tahrimu. Maknanya bahwa beliau menceritakan tentang kesempurnaan cabang-cabang iman kita kepada Allah, pada Rasulullah, yaitu sebahagiannya al-udhiyatu mengerja korban. Korban termasuk daripada cabang iman. Al-aqiqah dan mengerja aqiqah. Korban tahsis dengan bulannya, bulan Zulhijjah, tidak ada di bulan lain, dan waktunya tahsis di hari raya 10 Zulhijjah ditambah dengan hari tasyrik Najab kita Imam Syafi'i 11, 12 dan 13. Boleh berkorban di hari 10, 11, 12, 13. Maliki Abu Hanifah hanya sampai 12. 10, 11, 12. Kita Imam Syafi'i waktu mengerja korban setelah salat Id, sebelum salat Id tidak ada hukum kurban. Artinya fasalli li rabbika wanhar, fasalli, salatlah salat Id, kemudian wanhar, baru mengerja kurban. Niatnya kurban itu adalah dzabhul ibil awil baqar awil ghanam, menyembelih binatang unta atau sapi atau kambing. 3 jenis binatang, sapi kias masuk, kerbau hadangan masuk sapi dalam hukum kias karena jenisnya sama. Nah, bedanya palanya aja betanduk, sapi betanduk kada, rupanya berbeda sedikit tapi sama. Kerbau, kita mazhab Imam Syafi'i punya asal mazhab itu pegangannya 4 Quran, hadis, ijma' dan qiyas, sehingga yang tidak ada di zaman Rasulullah sebutannya tapi ada di zaman kita akan masuk di dalam kata qiyas. Qiyas itu menyamakan hukum
dengan benda yang tidak ada di zaman Rasulullah. Karbau itu ada di negeri kita ya, hadangan maninya di Makkah sapi ya, ada karbau. Nah lalu jenisnya tadi masuk hukum kias, ya kan ada ulangnya dengan dua dasar, Quran, hadis. Ada memakai yang karbau, ada boleh, ada zaman Rasulullah. Tapi kita ada sambungan ijma' dan kias. Seluruhnya tak ada dasar. Pelajaran kita tuh di kelas aliyah lah, bisa kelas 3 aliyah, tak ada situ usul fikih namanya al-luma', usul fikih tentang mazhab kita Imam Syafi'i, dan punya dasar di situ ada dalil dasar ijma' dan ada dalil dasar qiyas. Maknanya bicara fikih mazhab kita Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, dasarnya ada 4 itu. Ijma' harus kada boleh bertentangan dengan Quran hadis. Qiyas kada boleh juga bertentangan dengan Quran hadis. Tidak ada mentahsis kada boleh karbau itu tidak ada. Quran enggak ada, hadis enggak ada bertentangan kan ya. Qiyas sapi mirip binatangnya dengan karbau. Niatnya di waktu menyembelih tadi taqarruban ilallah taala karena beribadah, itu niatnya. Jangan menyembelih, jangan makan daging hari raya. Nah itulah ada takarub, ada itu nyaman makan daging. Orang dia makan daging, kita kada. Nah itu lalu kurban supaya makan daging. Nah itu lain kurban, karena sapinya itu hancur labur jadi daging aja. Sedekah aja. Udhiyah, nah itu taqarruban. Ibadah ya, Allah menyuruh, bahkan dijadikan oleh Allah itu syiar agama Allah. Warbudna ja'alnaha min syairillah, binatang yang dikorbankan dijadikan jadi syiar agama Allah. Orang Islam itu maknanya kalau Allah memerintah, kalau binatang yang kita gaduh sayangnya, tapi Allah merintah korbankan, kita menyembelih. Ada kata sayang kalau memang Allah yang menyuruh. Orang Islam, orang mukmin itu. Akan yang paling disayangi itu paling gandar pahalanya. Menggaduh tuh sudah karena ada sapinya, gemuk deh, sayang kan. Nah itu nang disembelih, nah itu nang panggananya, pahalanya nih. Karena manfaat dagingnya itu banyak dapat orang. Lapun la yanalallahu luhumha wala dima'ha walaiki yanaluhu taqwa minkum. Ada sampai kepada Allah daging, darah tak ada. Tapi sifat di waktu berkorbannya itu taqwa. Nah itu yang sampai. Tetapi di dalam adat kawa banyak membagi lebih. Artinya seekor sapi itu kalau dibagi banyak orang dapat satu orang banyak pulang kaum baginya itu lebih besar pahalanya daripada yang sedikit. 10 aja habis dagingnya. Saona seekor mahalusnya. Artinya bahasanya sekitarnya pahalanya.
Nah ini nah setengah kilo, 1 kilo gagah orang nam ambil. Terus anu tahu lagi ya. Tapi boleh menggani, manu kada menggani. Marimpong ada mau, gani berasi daging kada mau. Kayak apa? Korban itu di dalamnya untuk menyatukan kita. Satu RT atau satu kampung korban 5 turunan sabarataan ng baisi parang menangkap di baisi parang kayak apa kisahnya di rumah. Nah, apa diuleh kada beparang tangan diuleh parang artinya pasti beparang maksudnya tuh sabarataan barang ay biar parang tumpul turun maksudnya baulehlah kita. Nah ini hidup nah ini kayak rukun rame lah lawannya rukun. Walaupun wadai jeneng dimakan. Ya wadai bersusun karena bawa parang kan digunakan ada parang teh. Di wadai akan wadai. Kawan nang begawi ada saat makan nak makan dia beda tangan nih ngalih juga. Yang biasa selesai sudah ada deh lagi wadai hilang. Awal makan kalinya. Nang misal parang tumpul tadi. Sing aja jual daging parang tumpul ya, sakalnya nak makan wadai. Tapi untungnya situ mau jerukun maksudnya tuh mau turun nah itu yang dia ya pegawainya sekadar aja banting rukun dari situ lah ada kalau tuh berita lagi tahsis awal kalau al-masakin Mokhtar. Di sana orang yang mampu, orang kada mampu dan diperbolehkan di dalam makna Al-Quran itu. Matahsisnya rata-rata orang bahari orang kada mampu pada hulu jadi panggil beberapa orang yang bina di kampung tuh. Bahasa kita kada mampu di dalam martabat masuk kata fakir miskin. 10 orang tadi orang bahari itu dahilah lah kita ya ini kada kawa kita di kota hidup. Panggil orang fakir miskin pada hulu orang sugih nang tadudin daging nang borok kayak ini. Jadi orang kita jadi salah bang alih orang kota nih. Orang hendak mau hilah itu kada kawa. Ilah ya orang pakir tuh dulu menerima akan itu orang pakir tinyarahkan pulang ke pangurus bagi aja ke keluarga kayak itu orang bahari tahu ya ini kita kawal lagi lah banyak balik sudah bagi sebaletaan baleta nah, ada dalil Quran ada bahari kada sangat tegasnya mereka harus orang fakir miskin berdahulu. Maka hilah dari fakir miskin ini baru dibagi ke anggota sekampungan. Jadi orang kada kawa korban tuh ada sadih hati. Nah ini nama korban nang baung mah. Aku mulai sati ya pula. Ya leman rumah mana kada korban titik air mata. Anak pada korban kada kau bayar aja. Cium baunya barang aja seikong. Tadinya hidup ini maknanya orang bahari kada mampu tuh pada hulu. Itu ada menggaya hilah zakat. Dari mana diserahkan ke bahari. Orang bahari makna itu. Di kampung orang tua-tua dahulu sebelum menyembelih itu berkumpul dulu sebalata. Nangkana 7 orang sampai dipasani pada hulu. Tata caranya dia sebelum menyembelih baca doa iftitah wajah itu baca orang Allahumma hadza minka ilaika tataqabbal sifulan bin sifulan habis 7 orang itu hanya mewakili nang menyembelih itu mewakili daripada nang 7 orang itu ampun orang masa sembelih aja ada boleh kita menyembelih karena sebenarnya nang menyembelih nang 7 itu ampunnya bang nah itunya
Ang batujuh tuh kalau nang hana korban. Bisa kau ada wani menyembelih. Anak menyembelih mesti ngalih buka orang berdahulu. Karena baharinya sapi kerbau kada kayak ini mimak nyaman bahari itu bahari para menyembahnya. Jadi itu pengjurang bahari tawan karung mukanya. Itu sangat ngalihnya. Karena tabaruk orang dahulu dengan orang-orang tua ulama kita, lalu disuruhlah ulama yang menyembelih. Niatnya tabaruk mabil berkah. Berkah daripada ulama itu. Nah lalu di situ bawa kil yang batujuh minta sembelihkan sapi kami kawan pian. Tapi tetap nang batujuh nang menyembelih orang mewakili. Bahari mang. Oh ini atar orang kan masjid sudah dalangnya lagi nang masjid itu nyembelih kan bahan beli jualnya rana. Orang dibagi sedikit aja. Bagi itu saon saya kurang buat tulang buat kulit. Pinagana lah kantongannya nanggana. Nang dalamnya ikitannya ada banyak ada. Sisanya sugih nang tukang nang gawe tadi. Kayak ini kota ini bisnis seberitaan. Kenapa? Karena nang bakurban tadi hanya menyerahkan langsung. Sapi sana sudah. Ada tahu siapa ampunnya ini siapa nambah kurban? Ada tahu juga atas nama satu orang sudah. Artinya berbeda dengan tata cara orang zaman dahulu. Cuma kita bahasanya karena kurban itu memang isinya adalah ibadah menyembelih binatang. Bismillah, Allahu Akbar, menyembelih. Bahari itulah kalau dia bini berturun ke bawah, laki tarik ke atas kada ada. Belum sadang dan cari kitabnya tak boleh. Kalau di bawah cara menyembelih binatang itu cari sampai ke atas kada ada. Biar laki tarik ke atas, biar bini tunjuk ke bawah. Nah itu manusia. Ya yang menarik itu memang lakinya. Orang menunjuk tuh yang bini ke bawah itu. Ini itu kemana kajiannya nih? Artinya ada mungkin adat aja nih itu. Adat orang menyembelih itu biar laki nutup tuh tarik ke atas. Tapi kan ada di dalam kitab. Sadar dia cari itu. Karena menyembah dasar kan kadang alih. Soalnya kada berdasar nih ya untungan. Artinya boleh jadi boleh kada. Maksudnya kada juga bang salah. Bagus saja bang ditarik ke atas selesai kalau tak. Tapi mun bini tunjuk ke bawah, nah ini ngalihnya tuh. Nah itu pada adat kayaknya orang menyembelih. Orang menyembelih itu tahqiq menyembelih di zaman Datuk Kalampayan. Sebelum zaman Datuk Kalampayan ngalih benar menyembelih bermacam-macam orang. Pas kerajaan Banjar Datuk Kalampayan dari situ ada cara menyembelih. Hatip Dayan dari Jawa belum ada cara menyembelih itu. Dan di situ Banjar awal menyembelih tahqiq dengan syar'i. Namanya selamatkan Raja Banjar Hatip Dayan. Tapi begitu menyembelih binatang, di situ ada perselisihan. Tahqiq Datuk Kalampayan, Pangeran Suryansah. Karena perang antara keluarga minta bantuan ke Demak, kirimlah. Syarat di Demak harus masuk Islam. Kirim orang Hatip Dayan. Tidak ada kuburannya di Banjarmasin, Kuin. Tarak raja nama Islam makan. Takutnya aja orang sejarah orang tua kita di sana. Baru tahqiq menyembelih itu. Karena ada beda kayaknya. Rata-rata yang penting di situ ada makna menyembelih memutuskan urat lehernya dan hulqum tempat masuk makanan. Urat nadinya itu darah situ tuh, orang saraf darah tuh
Di atas kepala kan sarafnya, di lehernya uratnya. Dia diputusnya itu mati manusia binatang. Karena itu paridaran darah. Kalau disambung-sambung nah itu. Isinya apa? Tujuannya menyembelih itu untuk menjampatkan hilang hidupnya supaya kada berasa sakit lah, tarik, tunjul, tarik. Itu kan bacaannya. Tapi memang kan tunjul tarik rasanya ulun sudah membuktikan kada kawan ditunjul tarik. Karena kulimbit sapi itu gana kabel paksa digantal dahulu. Kadang orang menyembelih ini ngalih-ngalih juga tunjul aja nih tunjul tarik. Ulun bukti akan lihat seikum kada ada yang tunjul tarik pasti maganta dahulu karena merantas kulit imbeh itu deh hanya ditunjul ke bawah keluar darah sudah kenakan satu matanya ditarik menutupnya Allah artinya pasti ada proses ada orang kisah itu mungkin kita tipu kita bisa kena tangan dia salah-salah makanya itu prinsip harus ada punya kita mengerti pada hulu kita bisa mengambil makna nang baiknya tapi punya sudah pada hulu mengerti nyembelih itik mana pasti ya kan berarti sembelih itik apa itiknya nah berarti salah tatak ini nampak nanti tataknya kalau itik dan bujuk-bujuk kan putih rabang sadang dah mano burung belibis dapat Sumbali lapas rabang jauh hilang kan sudah nyembelih ya sekalinya aman-aman aruhnya itu ada makna leher panjang ada makna leher pendek kan kayak itu gitu orang tuh isinya hukumnya di mana kan cari dulu hukum tuh ayam jago tuh hukum tuh ayam betina kan ada hukum ayam jago kita sembelih hukumnya simpannya pas terputung di atas hukum. Nah lalu ay kadesah nyembelihan sedangkan nang nyembelih hukum nang dipotong malih juga nang kada belajar ulun dasarkan tapi mau penyembelihan orangnya bisa penyarikan pemanasan orangnya penyembelihan aman kada itu kada kawa menyembelih karena sifatnya kita kan memati orang kasih sayang menggetar tangannya parang tuh nang landep lalu kada tades nyata liput Nabi Ibrahim blak timbul ada kasih sayang kada mau jadi ambil parang pada catok ke gunung belah dua batu karena di waktu mencatok ini kada ada kasih sayang di waktu ke anak blak ada timbul lalu kada mantal itu masih ada sayang kada memakan ke kulit kada memakan ke daging kada makan ke darah basi karena ada wujud sayang kada untalan kada itu kita ini coba sayang pangganya betis itu kan kawa kada untalan belepis anak nang jaga belepis dulu untalan kan bi anak mati datang ke guru pada bujuk ulun mau untal nangka nangka hitam tahan bang teman belum mati sudah keluar taring anak jadi hantu beriaban ngalih nih udah mati lo ngalih kalau ya dam malah ini kalau mati berkat lahir Muhammad Rasulullah jadi pamandian sakanya kada mati pamandian datangnya berdahulu tapi itu seserahnya tuh dam mau itu orang bahari sesarah menghancur ilmu itu ujar kai bahari kai pasar kan usah itu ujar sidin pamandian bahari kai pasar Allah ya raham kai di pasar Gunung Timbak cuma ulun tindak madahakan kada nyambar kai ngangui sedin nyaman dia pokoknya kai mati kada mau lagi datang sedin kayak apa aja ampun rumah kada supan lagi ada bacaan apa ada ingat kai tapi berdua kai bare tapi orang tua abang
hal lainnya masalah itu belajar orang kaya sebalan aja nanang masalahnya itu. Nah tadi maknanya bahwa termasuklah kita penyempurna di dalam keimanan kita kurban termasuk, dan dia punya kelebihan bahwa sapi yang kita korbankan kambing atau lebihnya unta itu jadi kendaraan untuk kita. Seekor sapi itu tadi namanya kan B7, sapi itu jadi 7. Ini kan memang duduk B7 aja, siapa nang di muka aku dibuntut aja itu mah ya surangan. Allah Ta'ala itu anugerahnya amat besar. Jadi seekor sapi kan orangnya B7 jadi 7. Sekalinya kurang 6 aja seekor ada. Sekalinya seekongnya kada ikhlas, ada dapat sapinya nang nama kendaraan seekong nih. Parayam. Nah di sini harus kita kompak membetujuh ikhlas wujud agar supaya jadi tujuhnya. Takaruban ilallahnya itu kurban. Ayat tasaddaqu juman lam ya'dhiya al-tawi'il bihalal fuqara wal masakin. Nah di sini majabna akhir. Akan dia sedekahkan hukumnya wajib daripada daging kurban yang sunnah tadi kepada orang fakir dan miskin. Yusna la yaqulu fawqa boleh aja makan, jangan terlalu banyak. Lebih daripada 1/3 ada boleh. Bagi 3 nah itu tadi. Jadi bagus tuh dasar memang bamuta tadi turunan sekamungan bagi rana. Nang kada boleh itu menumpuk sorangan. Seorang nampak korban, seorang juga nang pembanyaknya. Nah ini nang kada boleh. Pacang nang apa daging itu tahu deh. Terlalu banyak makan daging tekanan naik. Kada paham juga. Terlalu banyak makan daging kolesterol. Kada paham juga. Dia tahu daging tuh tahu lagi amok. Seorang tuh bilang kada tahu kayak kada suah daging nama makan kayak apa kisahnya. Kita ini hidup di kota, hidup di kampung ya. Ada apa-apa di kota nah ini kita lah ada kawa bermasak daging berjalan kawa menukar ada harus 100.000 bawa ke warung Padang paling larang 15, 20, 25 asal jangan pian duduk di warung situ pian duduk suruh ngilang salangkapnya sadih kena bulik habis dumpit karena merasani berita suruh orang buah suruh orang kalau selengkapnya suruh orang naran liur nih liur tuha nah, ada tahu pokoknya biasa sindok merasai sindok kembali sudah ada hitungannya warung Padang dah jadi kita bepadah dulu daging itu bepadah dulu bungkus saja atau makan harganya nang saano aja. Jadi kan lagi orang menyepakan banyak. Bahari di Banjar dah. Orang-orang sugih itu takajud. Nya orang kampung. Banjarmasin hendak merasai orang Padang. Suruh orang berita. Orangnya bertiga, pindah kuringan nah banyak aja. Tulisannya murah aja nih. Makannya sekalinya dihitung orang. Katanya merasai sasinduk kuahnya aja karena kawan kuahnya aja dia dihitung orangnya. Nah maksud ulun ini adalah bahwa dunia ini kita kada tahu dipikirkan kawa aja mun kada ini dunia ini kayak itu ada harus kayak ini sebenarnya kada ada nang tamudah ada nang talarang dan seterusnya kayak itu dunia. Jadi kita nih sebenarnya hidup nih di kota nih. Ada kayak di kampung. Hanya di kota nih ini kepintaran dibawa. Kalau di kampung kekuatan. Biar asal kuat aja di kampung tuh. Ada namanya bati ulang. Pengantinan tuh pian sampai 3 piring terserah pian nah. Di kampung lu lihat kan orang aja
Amun kita di kota nih ada penjaga nasi sekalinya dihiga. Anak mangot ditambah asupan juga, maka bibinya pulang. Itu mantan SMA pulang. Tadi ada di kota ini ngali ada tunggu di makanan tuh. Ada di kampung ada deh susun situ tahu lagi nang datangnya ambil seorang sekali mau ambil bisa nah tangkap dua kepada sepiring aja. Ada di nama itu ada bapak ini ada deh kampung itu tanyaman kekuatan kalau tuh man kuat tahu orang kada aja semingguan makan di pengantin aja mulai nang tuh sampai nang menyusuk di kampung tuh man di sini. Ada yang mau orang banyak rugi lebih baik catering hujan di sini. Oh ya ini di kampung ampihan dah itu. Ada lagi juga dari banyak begotong royong. Nah isinya nang korban itu nang ulun pandir itu sebenarnya isi korban. Korban namanya tuh akan sabarataan nang kayak kita satu keluarga. Lalu kan ada saling ini banyak kadada bahirian, kadada juga ini dan itu kadada juga. Ada nang sugih nang kayak ini, ada nang kada baharta kadada. Sama pian bukti akan di kampung bahari. Dia bulik membarakat tuh. Nah, apa anunya wadahnya? Daun padang. Daun taratai. Alilak bahasa kami sana. Daun itu. Lain taratai nang diulah sayur itu lah ya. Itu orang kota taratai madahkan. Kami nang berduri itu taratai sama nih mau bulik sama itu baris dah artinya nostalgia. Maksud ulun kayak apa caranya supaya jadi satu keluarga di kampung sini apabila menyembelih binatang korban berapa turunan sabarataan kada sahabat apaan apa ada bawa ada besi pais bawa besi guguduh bawa besi untuk bawa. Jadi kada tukaran lagi sama bawa jangan seikung aja karena nyambati nang lainnya limping harusnya gara-gara nang seikung kada bisa mengulah gudung lah pais kada bisa limping aja. Itu aja kebisaan syuting. Lalu kada remni ada boleh memakan lebih daripada sepertiga. Isinya itu korban tadi menjadikan apa satu kampung menjadi keluarga. Yustaratu billah yakunayan disyaratkan dagingnya itu membaginya itu mentah. Yang tasarrafa bima yakhudhi masya supaya menggunakan orang nama ambilnya apa ia kehendaki. Korban dulu bernama sebelum diserahkan. Jadi kita begitu nang betujuh tadi disembelih, maka jadilah binatang korban. Sebelum disembelih pun sudah jadi korban. Cuma kan dia masih hidup, ada boleh lagi, ada makna dijual, ada boleh lagi. Karena sudah dijadikan binatang korban, nah, wajiblah disembelih hari tanggalnya, hanya nang hari raya tambah 3 hari. Setelah disembelih masih makna daging itu daging korban. Begitu sudah dibagi masing-masing nih dapat sekilo. Itu tidak ada lagi hukum daging korban. Itu tasarah nang pian mambil, hendak pian masak napa kasarah. Hendak pian nang buat ka kulkas kata sarah aja juga. Enggak ada lagi hukum. Apakah boleh juga dijual? Boleh jadi jual karena ada lagi hukum daging korban. Kalau ini masih daging korban belum dibagi artinya ada boleh dijual. Ada boleh juga kita di dalam daging itu jadi akan upah ada boleh. Batujuh nih tukang bersih ini upahnya tukang bersih 5 kilo ada boleh. Itu hukum menjual karena upah. Tak menyembelih upahnya nang menyembelih kepalanya nah ada boleh. Jangan disebut upah. Nah, cukup menyembelih ya diberi kepala selesai. Ini kada upahnya ya. Nah ini kada boleh hukum menjual haram jadinya. Kada boleh dijual-jual. Tapi begitu sudah selesai dibagi masing-masing bawa buliknya salah pian lagi. Pian jual boleh.
pian jadiakan dagang boleh. Jual nasi kuning, makanya dagingnya daging kurban. Ada apa lagi itu milik sidin sudah lain daging kurban. Ada apa lagi? Ada masalahnya itu. Jadi tergantung kepada makna orangnya. Artinya coba lihat ya ibadahnya. Sebelum diserahkan masih hukum ada. Begitu sudah selesai diserahkan, tasarah kepada pemiliknya. Artinya dari awal sampai akhir ada degup-degup hati, musiah, kada ada. Ibadahnya nyaman kalau tuh. Karena Allah Ta'ala malah jadi nang batujuh tadi ikhlas. Coba di luar korban lah, tak nang batujuh nyembelih, lalu membagi ke kampung. Suatu saat pian betamuan awan nang batujuh sikung. Kada tarawah pian. Rupanya di waktu pian mangalamun sidin lalu. Talalu jadi beri daging sekilo kada marawa-rawa. Nah, dagup-dagup hati nih. Tapi mun inya ibadah kada ada. Biar nang betujuh tuh memberi 10 kilo seikung. Kada ada karena itu adalah ibadah. Ada lagi hubungan beri selesai. Ketemuan tarawih tak ada apa-apa. Ini makna ibadah. Maknanya bahwa dari awal sampai akhir tenang, nyaman. Kayak itu. Ulun bahari ada tapi tahu dia ke rumah guru itu takutan benar memakan nggak sidin dah. Sidin nyiapakan ada tamu apa takutan. Sekali wajah ini ulun paham nih. Sekalinya sebenarnya biar nyaman memakan nggak guru itu daripada nggak kawal. Karena guru itu kan ada apa-apa lagi udah julung sidin selesai nggak kawal masih ada. Yang sabilah kawal menggenang, sabilah diambilnya aja. Digenang ke kawanan, sabilah rukun itu tagana. Artinya kawalnya, pabilenya balas akun, kayak itu. Apabila ingin guru pian makan di situ, guru kadang balas kada apa, beda apa. Ulunanya paham nih. Guru bahari ini bagi pengajian dia mesti ngolah teh kadang ada apa yang disuruh sekalinya itu lebih daripada makna kawan. Ulun bahari lagi Allah yarham ya abah Opik abahnya itu masih hidup cerita waktu mengaji guru subara kadang makanan ngolah di rumah sidin tuh ambil apa nang di rumah. Jadi bercerita itu maknanya bahwa pada bahasa kita tuh makannya nasi dingin sidin tuh. Sebenarnya di situ seorang guru itu kada dia menganggap diapai. Begitu dia memakan apa kada ada lagi mengganang kada ada apa. Kalau pun harus baik kada harus ada itu udah selesai. Dahrir karena sidin bahari bagana di sana. Gunung Betar. Pindah lemar tapi aja nanang nih ada saksi tahun. Ditaruh di ujung sana tuh di kurungan ayam. Kami bahari belajar silat batin, latihan di rumah sidin, gerebak. Orang kandang ayam masih bahari. Ujar almarhum dah, kuitan piknya. Ini anak baca dua hal, jadi ulun berkisah satu umat. Karena ada murid guru Badrunin yang timbul, ulun kan tahu juga. Kayak itu bahari. Ulun masih latihan silat batin, tak tahu juga. Ulun lihatlah cari murid guru. Ya, yang timbul itu apa ngerasa ulun nih majelis kita aja, Pak. Cariin tuh dari banyak murid Lungkali sampai Kota Baru apa. Nah, timbul tuh ada majelis lah. Ada.
Ulun nggak ada tahu juga bahari. Wan murid guru tuh karena murid itu ada timbul kayak itu. Artinya tabuk deh jatuh perkataannya ada aja nang timbul. Maksudnya nama narusakan pengajian ada majelis. Bahari itu. Wa yusanu alla ya'kula fawqa thuluth. Disunatkan bahwa jangan memakan lebih daripada sepertiga. Yustar bila ayakunna anta bima yaqjal ta'aman bukhun kada boleh dijadikan udah dimasak. Padahal bukhara ilaihi lalu mengundang orang ke rumah seberataan makanan ya'kulu supaya makan. Itu maknanya tidak ada sunnah. Kita berkorban setelah dibagi selesai. Kemudian kita tadi ada dapat daging misalnya. Kemudian kita masak daging. Kemudian kita panggil orang sangat baik. Karena makna ini adalah membaginya itu waktu mantah. Tapi kan bagian kita nang kita masak kemudian kita kiau orang untuk baca doa arwah apa. Itu lebih bagus. Jadi jangan salah mempaham. Yang mempaham yang kada bolehnya itu seikungan sapi dimasaki. Nah, kemudian dikiau orang sabada ta'ah. Ayo makanan ke sini. Kayak itu nang kada boleh tadi. Menyalahi sunnah. Apabila sudah dibagi, kemudian di rumah nih masing-masing, kemudian kita masak, kemudian kita panggil waktu makan orang lain. Itu sangat bagus. Supaya paham nih, karena salah paham. Kawan nih seperti orang sebelah itu aja. Dimasaki, dikau, baca dua selamat. Tapi sudah dibagi nih itu nang kada boleh itu belum dibagi kayak itu. Selesai masalah korban. Isinya adalah pertama agar supaya tadi tersatulah kaum muslimin sabarataan kada ada beda antara orang kaya dan orang susah sabarataan sama. Nang kedua korban melatih diri kita. Nah itu karena takarrub untuk memperbaiki diri sampainya kita kepada keridhaan Allah. Di dalam diri kita ini ada sifat binatang disebut nafsu amarah dan hayawan. Sifat binatang nah itulah nang kita latih nang diri yadah terus saja sampainya menjadi baik laksana seperti binatang. Kita talii kada lagi memakan gitu orangnya, makan rumput nang adanya. Kemudian ia pun tunduk walaupun ia berkorban. Disembelih di papainya. Kemudian bermanfaatlah seluruhnya kepada orang lain. Kayak itu karena diri kita itu di dalam akhlaknya. Jangan sifat hayawan ditaruh di badan, tapi hilangkan sifat hayawan, ganti dengan makna terakhirnya manfaatlah kepada orang banyak. Itu di dalam martabat riyadahnya. Jadi nang di riyadahnya itu sifat hayawannya di dalam diri kita. Sifatnya itu. Tahap itu ya dengan makna orang mariyadah bermacam-macam. Nah pahal ihwal kita begamat. Kada kawa sekaligus. Karena diri kita juga Rasulullah aja mengajarkan dalam makna beribadahnya itu sunnah itu mastata'tum. Tetapi kalau awal kita melebih itu sangat bagus. Kalau awal rata-rata lah sifat hayawan ini latihannya dengan puasa. Karena di awalnya bahwa sifat hayawan yang bernama nafsu itu di apa aja ia tetap menantang Allah. Akal diulah Allah Ta'ala, akal tunduk. Nafsu diulah, nafsu menentang. Ayo kemari, soalnya berjauh ke sana. Ayo berjauh, berparak sekalinya. Berhuruf, disuruh, kasebelah nang melawan suruhan menantang. Nafsu. Udah hai masukkan ke neraka. Diajablah dengan neraka. Panggil pulang, ayo ke sini. Tatap, kasebelah menantang. Suruh ke sana, bermundur ke sini. Artinya tetap kayak itu juga. Maka dilepari oleh Allah. Dirasakan sakitnya lapar nah itu. Begitu merasa sakit lapar terus, akhirnya tunduk. Dipanggil, ayo menghadaplah ya.
Ayo membelakang, ya tunduk. Dari situ lalu ada rukun Islam puasa. Itu isinya diri kita yang bernama nafsu hayawan itu. Quran menyebut dengan nafsu amarah. Nah itu nang diletih. Jadi sebenarnya kita ini orang suci, bang sebenarnya ada denang berbuat yang ada baik. Cuma karena ada sifat itu aja, begitu tampil sifat hayawan menguasai diri kita, lalu ada baik. Nang kada baik itu sifat hayawan itu, kada kita. Sifatnya itu, nah orang lalu mempelajari ini sehingga menyandarkan sesuatu kada ke Allah Taala, kepada jahir nang diulah Allah di dalam makna rahasia diri kita. Nah ini masalah makna korban. Jadi akan jangan sampai maknanya sunnah Rasulullah daripada korban ini di kampung tuh kan ada sama sekali. Karena korban itu dia punya kelebihan sebahagiannya, ia akan menolak seluruh makna bala bencana yang pacang turun di kampung itu. Karena ada unsur di situ sedekahnya tadi, bagi-bagi nih. Jadi orang dahulu aja diancam orang pacang dibunuh orang bahari itu, maka ia menyembelih binatang. Kayak bahasa kita, ia terhindar bala-bala. Makna berkorban, makna masuk di dalam martabat yang kedua akikah tadi. Kita kadang membahas akikah karena waktu kita hanya sekadar setengah jam lebih. Nah ini aja yang sekadar supaya sunnah-sunnah Rasulullah itu tidak ada kata stop. Tidak ada seumur hidup wajib sekali, setelah itu kada usah lagi, kada ada. Kalau kita bertemu dengan bulan Dzulhijjah, kita mampu untuk mengerja kurban, kerja. Mau hukumnya wajib kah, mau hukumnya sunnah kah, mau hukumnya najar kah, ada masalah. Itu kayak itu hukum. Biar bertamu, turun perintah. Fasholli li rabbika wanhar, salatlah kamu salat Id, wanhar, kamu berkorban. Bahaji seumur hidup sekali wajib, tapi kalau bisa kada ada larangan. Berumrah seumur hidup sekali, tapi kalau bisa kada ada larangan. 5 tahun sekali berumrah. Munnya kawa, ada masalah. Tiap tahun tasarah, munnya berduit, kada berduit ini ngalih juga. Dipaksa karena berhutang-hutang pula. Berhutang kan kakawanan bilang tunggu seikong sejuta. 10 orang datang 10 juta. 50 juta, 50 orang mengalihnya. Membayari seikong jadi bayari 49 kan dibayari. Nah, ngalih nih kok. Jadi maknanya ya kita bahwa hidupnya ini apa yang perlu dipikirkan semampu kita ya. Kalau kada mampu ada bayangan dari Rasulullah bahwa Rasulullah itu paling 5 tahun jaraknya umrah itu. Ya Rasulullah kan orang mampu kada jawab ziarah kepada aku. Pakat Japani orang tuh kaya kada tahu di aku lagi. Itu makna dari kadar kelebihan orang makna ziarah itu kan masuk umrah itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala bertaufik hidayah kepada kita semua, mengampuni dosa-dosa kita, amulkan hajat-hajat kita, melapangkan urusan-urusan kita. Mudahkan kepada kita rezeki yang halal, mensehatkan badan kita, menjangkan umur kita selamat dunia akhirat, terhindar bala bencana penyakit mati dalam keadaan husnul khatimah. Allah mengumpul dengan para kasihnya anbiya wal mursalin awliya wa syuhada wa salihin digambar kawujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dunia wal akhirah. Di sini suratil Fatihah.